Musibah rè satèya. Mon Mujiha? Ghellâ'. Oh. Kadhi' sakonè' dina sè bârâs neng-enneng sè ghilâ ma' omong. Sapa ghilâ? Bâ'en. Mon iyâ mon èghun marangko' sè ghilâ. Sapa? Makè bâ'en ghilâ. Bâ mangko' ko' ta' ghilâ. La ètemmo ko' ghilâ maghi ajhâk omong mara mon ta' padâ ghilâna. Padâ mon iyâ. Iyâ bânnè pèra' engko' sè ghilâ. Sapa? Makè tokang syuting ro ghilâ. Arapa ma' ghilâ? La ètemmo orèng ghilâ ma' syuting, mayu. Mo, mon iyâ bânnè ghun pèra' tokang syuting malolo sè ghilâ. Sapa? Makè tokang sound ghilâ. Tokang sound-na ghilâ? Iyâ. Ma' ko' ta' ghilâ. La ètemmo pelawak ghilâ maghi peranyèng mara èberri' sound. Mon iyâ bânnè pèra' tokang sound. Sapa? Artis rè ghilâ. Arapa ma' ghilâ? La ètemmo pelawak ghilâ ma' ècongngo' mara mon ta' padâ ghilâna. Iyâ, mon iyâ bânnè ghun pèra' artis sè ghilâ. Sapa? Makè sè nèggu. Apaan sè nèggu? La ètemmo kabbhi ghilâ maghi tèggu mara. Iyâ, terros-terrossaghi. Eh, engko' acarèta ka bâ'na, yâ. Kèng ongghuwân bân jhâ' la bhâreng apa-sapa, yâ. Rahasia. Ini rahasia. Hah? Pangèran mon la aberri' apes ka manossa, ta' mèlè polana sè soghi. Apa arti kekayaannya? Waduh, kita mare. Allah tidak pernah bisa disogok untuk kekayaanmu. Nah, ta' mèlè polana sè ghântheng. Ketampanan bukan jaminan untuk kita melaju pada surganya Allah. Bhender. Ta' mèlè polana sè bâ'-jhubâ', enga' bâ'en. Boh. Berarti kan ta' èpèlè kèya. Boh. Semua di mata Allah sama rata. Ya, masa engko' tadâ' ghântengnga sakonè' kanan, sayang? Mangkana engko' kan la abâlâ ka bâ'en, Pa', mon terro ghântengnga jhâ' mandi aèng ojhân. Oh. Itu kunci ketampanan. Apa, arapa mon mandi aèng ojhân? Ajiyâ longsor bâ'en, yâ. Ghighing coplak mon tadâ' sè longsor, ta' kèra bâdâ bâ'en bâlâng. Arapa? Jhâ' engko' sè ngoron ka embu'en. Apa mè' oronan? Isin aku. Ngoron apa? Sè aghâbây bâ'en engko'. Oh, berarti bilân sè aghâbây engko' sapa? Bapak Tung. Wah. Berarti bilân sè aghâbây engko' rèya? Bapak. Dâremma bilân aghâbây engko', kan? Apa? Aghâbây budhu èkabâlâ arèya lonco' ngèco' rammè, yâ. Orèng dinna' masa' parcajâ mon ko' ana'na bâ'en. Arapa? Oh, masa' ana'na ghântheng bapa'na enga' congcong. Awas, awas, awas. Upin. Awas, ingat pesan Rasul. Dâremma? Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Artèna? Surga di bawah telapak kaki ayah dan ibu. Ana' ta' ollè bângal ka orèng towa, bâlâng. Apa can ustad dinna'? Ustad, yâ. Dhâddhi orèng rè ta' ollè bellisen, Bro. Adhu, ngoca' bro ka bapak, la. Ta' ollè ceppet emosi. Arapa? Sebab bâdâ dalil mengatakan, "Innallaha ma'as sabirin." Adhu, ngoca' hadis kèya. Ngoca', "Dâ' emma'a." Hadis kèya ta' ètemmo artèna, la enga' bâlâng kennèng keteppil. Gaya, Kang. Ah, gaya nga' jârèya artèna ghi' ta' ètemmo hadissa. "Innallaha ma'as sabirin." Orang sabar itu kekasih Allah, cuy. Adhu, ngoca' cuy, la. Ghi' buru bro la, yâ, bâ' cuy. Dâ' emma'a ma' enga' bâlâ. Adhu, adhu, adhu. Enga' nè TV, wah. Lah, iyâ. Enga' norèng ngajhân. Kul, kul. Kul, kul apa sè orèng ngekul ghântheng ta' enga' bâ'en? Engko' carèta ka bâ'en, yâ. Engko' bân jhâlâna WhatsApp, yâ. Iyâ. Engko' ghellâ' kan lèbât neng è Suramadu. Suramadu. Ya Allah. Apa ma' ya Allah kadâ' ta' ètemmo kanan la atobhât. Engko' ta' tega mon enga' kadhâddhiyân jârèya. Arapa, arapa, arapa? Dâ', dâ', dâ'. Ko' yâ? Dâ' emma'. Dâ' emma'a bâ'en? Bâ'en dâ' emma'a ma' ka bârâ' ka tèmor. Nyarè kennengngan. Nyarè kennengngan kanan enga' norèng. Engko' ghellâ' kan lèbât dhung Suramadu. Suramadu, Suramadu. Bâdâ bis dâri lao', mara. Bis. Bis dâri lao'. È Suramadu. È Suramadu, Suramadu. È Suramadu. Bâdâ bis dâri lao'. Lao'. Dengan kecepatan 40-50. Bârâmpa jumlana 40-50 jârèya? Eh, lakum dinukum, bro, soal kamu-kamu, soal aku-aku. Saya hargai kamu, tapi hargai hak saya. Luar biasa. Oh, taona hadis lakum dinukum jârèya molaè bilân, ro. Dâ' emma' aja pèra' ngakul polè. Pèra' taon lakum dinukum ta' kèra gaya. Ah, gaya. Ah, gaya. Ustad taman mapan hadis, tapè ta' enga' rèng ngekul dâ' iyâ. Yâ, polana ko' bisa hadis rèya, kana gaya. Bisa neng duwâ'ân jârèya. Iyâ, ta' tao polè laèn la. Engko' ghellâ' kan lèbât neng. Ebbis, ebbis. Ebbis. Dari laut dengan kecepatan tinggi. Ebbis. Aduh, ya Allah. Kabâlâ ghâllu, jhâ' pas langsung, "Ya Allah," bâ'na Pangèran malolo. Engko' mon enga' jârèya, aduh. Musibah, musibah. Nyaman la tragedi, dâ' remma mon tragedi. Wah, nyaman musibah, musibah rè ta' tao sapa tetep èberri' musibah. Ebbis dari laut, laut kecepatan tinggi. Santa' bânnè maèn. Luar biasa. Dari dâjâ mara. Dari dâjâ. Pas padâ trek gandeng tuh, Pak. Trek gandeng, trek gandeng. Padâ santa'. Santa'. Tinggal semma', semma'. Semma'. Wah. Aduh. Nabrak. Salèpan. Aduh. Jhâ' la bâlân ka pa-sapa, yo? Ebbis, Cè'. Oh, kabâlâ ka sapa orèng la ngèdhing kabbhi ghun salèpan, ya pancèn biyasa. Tapè ebbis, Cè', dari laut dengan kecepatan. Mantella dâ' remma ghun salèpan. Santa' tapè. Pola sè namanya santa' ya ghun salèpan, adâ' ta' karèdi apa. Tapè trek dari. Waduh, polè, polè. Santa'. Ghun salèpan, jhâ' la jhâlâna motor salèpan. Jhâ' la bâlân ka pa-sapa, ya? Waduh, bârâmpa, atanya ra ka Kalèbun Prajjân, bârâmpa mon nèddhâ' budhu okomna rè, ya? Ta' gagana, ya, gaga dâ' remma jhâ' rèng salèpan malolo dhâddhi saalam. Bâ'en bi' Ustad dinna' rè kan èsoro menghibur. Engko' ding-ngèding molaè ghellâ' neng è dissa' rè, bâ'en bisa hadis bisa. Makanya sekarang diarahkan malam hari ini dengan adanya mempelai berdua. Itu mudah-mudahan jadi mempelai yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Dan mudah-mudahan ikut apa perintah dari Rasulullah. Amin. "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni." Iya. Nikahlah kamu lewat sunnahku, kata Rasul. Apabila kau berbahagia dunia dan akhirat, maka nanti akan berkumpul di surganya Allah bersama rombonganku. Alangkah mulianya seorang mempelai berdua. Dira, bâ'en bisa pènter hadis dâjâ rè, bilân karena sekolah apa? Ilmu mengabdi ka kiyaè. Oh. Ilmu, Cong. Oh, cowok kul, cowok kul. Bânjâ' mon kul ta' tao jâ' ko' pèra' adâ' iyâ lènga' bâlâng dâ' iyâ rè. Berarti bâ'en bilân pernah sekolah. Kiai bisa morok santrè karena ilmu. Oh, bener. Orang bisa pakai organ seperti ini karena ilmu. Orèng kameramen bisa kamera karena bâdâ kameran. Bâ, iyâ, mon ta' andi' ilmu, masa' makè bâdâ kameran, masa' bisa, semuanya dari ilmu dan ilmu. Oh, bener. Ilmu itu adalah segala-galanya. Berarti bâ'en rè bilân pernah sekolah menuntut ilmu, ya? 4 taon. Asekola? Enjâ'. Nganu apa, Pak? Tèdung è toghurân. Ca'na sekola. Oh, bâ'en bilân kana sekola? Sekola. Pelajaran apa sè èkasennengngè bâ'en bilân? Engko' sekola rè 4 taon, sekola neng è sanawi. Bânnè sanawi. Engko'. Sanawiyah. Engko' sekola bâ'en sè la mancella'. Apa mara? Sawiyah. Sanawiyah. La tao. Apa? Oh, sasekola bâlâi. S A sa, N A na. B satu na. Kiranya manorè. Yuda, aku kok diperkosa? Lakè'. Oh, iyâ deh. Bâ'en kan bilân sekola sanawiyah. Iyâ. Pelajaran apa sè èkasennengngè bâ'en? È dinna' engko' neng-sennengnga ya bahasa Arab, bahasa Inggris, engko' bahasa malolo èkasenneng. Dira, bâ'en tao bahasa Arab, ta? Sekarang sudah tidak layak berbicara setinggi langit, tapi artinya ndak ada, itu namanya tong kosong nyaring bunyinya. Coba bahasa Arab, ya. Bahasa Arab, ya, dicoba, Song. Sing ta' bisa bahasa Arab. Nyarè la, sè katopowan bâlât munggun bahasa Arab. Santriwan santriwatin pènter bahasa Arab. Wah, nyarè la, ustad tana' terpinter karena banyak yang MSi. Benar-benar dituntut ilmunya. Wah, ya, todus dari Probolinggo, dâ' enna' pas ta' bisa mengungkap bahasa Arab, ilmu apa nyaman? Coba Arab. Ketika ilmu itu sudah dimiliki, kalau ilmu itu rahmatan lil alamin, ada pepatah, kalau macan mati meninggalkan belang, Belang. Gajah mati meninggalkan gading. Bener. Sejelek apapun manusia, kalau tersimpan akhlak di dalam dada, itulah manusia yang rahmatan lil alamin. Ilmu, rèya, Na'. Bahasa Arab. Wah, ayo. Coba, ya, bahasa Arab, ya. Nyarè bahasa Arab lah. Ya, enga' tapi. Eh, bilâ sè atanya molaè ghellâ' enga' tèmbhângan. Bukan ki aomong. Aomong malolo ta' pas atanya. Dinna' dhisa. Prajân. Prajhân cemplong. Apaan prajhân cemplong? Arowa prajhân. Prajhân camplong. Iyâ, prajhân. Bahasa ibu rèya, Cong. Oh, prajhân. Camplong. Camplong. Camplong prajhân. Arèya aomong ghâ' remma. Bâ'na mon aomong salbu jhâjhâl bâjârân korang 50. Ghu-lagghu ètagi ka bapa'na. Padâ bi' sapa engko'? Yâ padâ bi' engko', Na'. Oh, mangkana. Dinna' rè bhâsa arapa biyasana kabânnya'an apa? Kalau di lingkungan pesantren itu awalan di depan itu awalan al. Oh, kabânnya'an awalan al. Al. Iya. Satèya tanya ka bâ'na ko'. Iya. Mon bahasa Arabba kitab suci apa? Apa? Kitab suci bahasa Arabba apa? Al-Qur'anul Karim. Wah, bâ'na ilmu la. Tepuk tangan. Mon la ilmu maso' ka dâlem pèkkèran nyaman. Wah, rekan. Bilâ kitab suci Al-Qur'anul Karim. Iyâ, adâ' awalan al. Mè' Al-Qur'anul Karim. Karim, bacalah Al-Qur'an, hayati kandungan Al-Qur'an, sebab itu yang akan membawa kita di alam dunia dan akhirat itu akan baik. Bilâ kitab suci Al-Qur'anul Karim. Saompama bahasa Arabba muballigh. Muballigh. Apa? Al-Mukarram. Wah, di luar kepala, Na'. Sajjhâna kèyaè èberri' dhâ'âr, lastarè dhâ'âr merasa mensyukuri apa bahasa Arabba? Alhamdulillah, nikmat yang diberikan oleh Allah malam hari ini. Hebat. Iyâ, Na', ilmu rèya, Na'. Pas bâdâ ustad neng è pojok, kalèppaè ta' èberri' ngakan, apes, apa bahasa Arabba jâ? Algung. Ma' algung. Mon la ustad kalèppaè ta' èberri' ngakan kan nga'-lènga'an ustad ta' èko ayot kan. Kalambhi bâddhâ apa bahasa Arabba? Alpo. Kalambhi bâddhâ ta' kennèng jhâi'. Alsael. Ma' nyaman la ngala' bahasa yâ rèya, Na'. Bisa ongghu bâ'na, yâ? Ah, iyâ. Selain bahasa Arab, bâ'na bisa apa? Inggris, Inggris. Engko' sennengngan bahasa. Bisa ongghu. Bo dicoba dong. Sekarang sudah tidak lazim tong kosong nyaring bunyinya. Coba bahasa Inggris. Oh, iya. Mon bahasa Inggris ayah apa? Father. Bah, di luar kepala, Na'. Hebat, eh. Inggris, bâ'na engko' èkèrèm ka Inggris berapa bulan? Oh. Neng Inggris bisa entar ka Inggris, bâ'na? 3 bulan. Belajar bahasa Inggris? Enjâ'. Anu apa? Ya, kom. Bânnè, yâ. Belajar bahasa Inggris. Mon bahasa Inggris ayah? Father. Wos. Mon mama? Mother. Enteng jârèya, Na'. Mon kakak, kakak. Kader. Mon adek? Deder. Mon sakeluarga? Kalender. Jadi apa nangghâlâ? Jârèng bâ'na bahasa Inggris pa nyaman tot-nyettot, engko' sajâwâb pelengen. Jadi apa nangghâlân? Ah, tapi Inggris saya bisa. Bisa ongghu bahasa Inggris, Bang? Ayo coba sekalian. Coba satèya saompama engko' rèng Inggris. Sapa? Engko'. Eh, rèng Inggris rè orèng adempal, kolè'en konèng, rambuddhâ pirang. Arapa engko'? Masa Inggris ta' kèrèng mercon bhântengan? Arapa jhâ' engko' manis? Apaan sè manis? Ta' parcajâ mon engko' manis? Yâ. Nya' tang èlong ceppa' yâ, mara. Boh, ceppa' ra. Ajâ malah top-ngoltop kalowar aduwâ'ân jârèyan ceppa'. Engko' orèng Inggris, bâ'na orèng Prajhân. Eh, jangan sepelekan orang Prajhân. Pemuda-pemuda Prajhân dan pemudinya sudah siap untuk mencari kerja dan semuanya terpelajar. Itu Prajhân. Engko' orèng Inggris, bâ'na orèng Prajhân. Katemmo neng è jhâlân, sènga' ta' bisa jâwâb bâ'na, yâ. Ayo. Orèng Inggris dâri dâjâ. Dimma dâjâ? Ah, bârâ'. Bâ'na kalamantè'en bâ'na. Dissa' bârâ'. Mangkana jhâ' tèdung, mènè motor. Dissa' bârâ', bânnè dâjâ. Iyâ, dissa'. Bâ'na ma' ghi' buru ngoca' dâjâ. Iyâ, dâ'-kadâ' marèn jhâ' teppa'aghi. Ah, kalang mantè' nè songsang bâ'na. Engko' orèng Inggris. Engko' orèng Prajhân. Iyâ, orèng Inggris dâri bârâ'. Orèng Prajhân dâri tèmor. Sènga' ta' bisa jâwâb pertanyaan orèng Prajhân la sudah berilmu. Bahasa Arab, bahasa Inggris jârèya urusan tèmbir. Jâwâb yâ, sènga' ta' bisa, bâ'na, yâ. Wah, ma' lèng-lèng malolo rèya. Bârengngèng orèng Prajhân lè bânnya' terpelajar la. Coba. Akhèrè bilâ sè atanya abâ'na. Alèng-lèng malolo. Oh, langsung. Langsung. How are you? Very well. Prajhân, tepuk tangan, Prajhân. Arè Prajhân. Do you speak English? I am athlete. Wos. Wah, parajan, tepuk tangan, parajan. Jangan sepelekan, din-raddhin rèng parajan, wah. What's your name? My name Mister Syukur, bro. Parajan ètanya'aghi nga' jârèya. Sit down, please. No, I don't sit. Why are you don't sit? I am budun leddu'a, aduh. Dimma Inggris èntar katun budun? Ma' bâdâ rèng parajan ètampèlèng tongkèngnga. Bâ'en bi' masyarakat, bi' santrè dinna', bi' wali murid kan èsoro menghibur. Menghibur. Anu, syair, syair. Oh, syair, mayu. Beri syair. Syair kan penonton arè kan akan, semuanya ini yang hadir akan mengalami mati. Dan mati itu akan dimiliki oleh semua manusia. Iya, Pak. Siapapun itu. Yang bernafas pasti mati. Nah, coba syair. Syair ya. Ya. Bâri' bâdâ rèng matè. Boh. Ma' pas rèya, Jud. Bâ'en can mènta. Yuda, dua kali aku diperkosa, Nak. Bâ'en can mènta syair. Oh, iya. Bâri' bâdâ rèng matè. Tè, tè. Engko' dâ' remma engko', Yu. Pokok padâ tè la, pokok padâ tè. Padâ tè. Iya, bisa ya. Bisa. Iya, iya, iya. Bâri' bâdâ rèng matè. Tè. Tè, tè. Iyâ, songè kampaè. Bisa. Orèng odi' kodhu abhâktè. Dâlem kobhur tako' nyosoè. Sala. Padâ, Yud. Makè padâ, mon jârèya bân orèng odi' kodhu abhâktè. Dâlem kobhur tako' ètanyaè. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Sapa-sapa orèng sè odi' neng è dhunnya rèya. Ghi' bhâkal matè, tunggu gilirannya. Bener. Kapan pemiliknya yang atas akan mengambil napas dalam kerongkongan. Ma' tao. Ca'en. Cè' kabâlâ. Engko' ta' tao kèya, kèyaè sè tao jârèya. Jhâman samangkèn kodhu asokkor. Kor, kor. Kor. Andi' alès torè jhâ' cokor. Orèng binè' ta' endâ' èator. Ngoddi kala è dâlem dâpor. Apaan? Yâ, jhâ' sala paham. Jelasaghi. Orèng binè' mon ta' endâ' èator, entar ka dâpor ngala' laddhing cokor ghundhul. Ma' dâ' iyâ. Akramani ta'ilal karim. Orèng lakè' harus menghargai orèng binè'. Sebaliknya, orèng binè' harus menghargai orèng lakè'. Bener. Jhubâ' enga' apa sè lakè'na angghep Arjuna, sebab rèng lakè' presiden dalam rumah tangga. Dâ' rèng towa kodhu ato'at. Nyoba polè. Oh iyâ, Dek. Alako ma' ollè manfaat. Na'-kana' lakè' wajib èsonnat. Na'-kana' binè' lebbunè tomat. Sala. Arè ma' orèng towa ta' tao musik la nyaman, bâ'en sè kalèro. Iyâ, mat padâ mat kan lebbunè tomat, Yud. Makè padâ mat mon tomat. Na'-kana' lakè' wajib èsonnat, na'-kana' binè' nèko muslimat. Boyon na' pondhuk. Na'-kana' lakè' wajib èsonnat, na'-kana' binè' nèko muslimat. Iyâ, pondhuk.